Ayan na. Doon boy. Sa pakuha ko doon. Doon oh. Tara. Dito, tingin na. Sige. Ha? Dumano. Masakat ako dumano. Saan? Man. Bantayaw. Ano boy? Papadala ko manok. Kay. Ay, may sakyan. May sakyan. Oo. Ayo, may sakyan pala yun. Mama, ibam na ko. Hmm. Hello, hello, hello. Baho. Ito, baho na yan.